Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no hais tias muaj ib tug coj ib tug hluas nkauj tuaj rau hauv no na, ces tus niam ntxawm tsis txaus siab ces hu ob tug kwv tij no tuaj na, ces tab tom tuaj li no na, hais tias tuaj saib ua lav tham seb yog li cas tiag, rau qhov tias tus kwv no tau coj ib tug hluas nkauj tuaj rau hauv chaw so no lawm, ces tus niam ntxawm no tsis txaus siab no ces thiaj li hu ob tug kwv tij li no tuaj na. Ces nej nrog kuv mus saib thiab seb puas muaj tseeb li ntawd na. Ces tus poj niam yog tus nyob tom no na, lub tsheb yog lub no na. Tsheb lub no na. Ces tus niam tus no na, ob tug kwv tij ob tug no na. Ces tus niam yeej tsis txaus siab li. Ces niam tuaj soj ib tag kis tsam no na. Tus niam tus no na. Nws hais tias nws tuaj mus hauj lwm no na, kuv twb ceg tsheb cav tuaj caum na. Nws tsis yog tuaj mus hauj lwm no, nws coj mab phav, nws coj hluas nkauj tuaj mus pw mab phav xwb na. Zoo siab na. Ces nrog mus saib li cas na, peb tab tom mus li no na. Nej cov hlob tsum muab kev nyab ncees rau kuv thiab na. Nws pw hauv no ntag. Txog kiag li no na. Txog kiag li no na, lub chaw pw no na. Ob tug no yog kwv tij na, tus nrad ces yog ob tug kwv tij, tus nrad yog tus niam na, tus nram qab yog tus hluas nkauj na. Lub chaw so, no lub txaj na. Tus no ob tug kwv tij na. Ces coj hluas nkauj tuaj pw tom tej chaw so no mas yeej tsis zoo li no na. Txawm yog leej twg los yeej tsis txaus siab na. Ces peb cov txiv neej mas pom li no tsis txhob coj hluas nkauj tuaj pw li no na. Nws muaj poj niam li no na. Yog kuv tus txiv na. Tsis txav los. Kuv noj mov kuv yeej yuav kom tau koj tus txiv xwb. Tsis tau na. Peb tab tom los txog tsev na. Kuv cov teb tuaj no kuv tshaj tag kuv yeej yuav kom tau koj tus txiv xwb. Koj phem li koj, koj tus txiv thiaj tuaj tham kuv mom muaj. Peb thaij xaus li no lawm xwb na, peb yuav mus tsev na, muaj dab tsi los mam li sib tham tim tsev xwb na. Ces ua tsaug rau cov saib thaum pib mus txog thaum xaus na, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.